yang tidak menghisab dirinya di dunia akan beratlah hisab nanti di akhirat. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masa-masa saat ini mengingatkan akan keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam 14 abad yang lalu ketika melaksanakan haji, dan dinamakan haji itu adalah haji wada'. Pada perjalanan haji itu turun satu ayat di dalam Al-Quranul Karim, yang ayat itu menjadi penyempurna atau menjadi saksi akan lengkapnya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Pada hari ini ku sempurnakan untuk kamu agamamu, dan aku sempurnakan untuk kamu nikmatku padamu, dan aku ridha Islam sebagai agama. Ayat ini turun pada hari Arafah ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyampaikan khutbahnya. Dan dalam khutbah yang berkandung pesanan-pesanan dan wasiat-wasiat, turunlah ayat ini kepada baginda Rasulullah. Saat ayat ini dibaca oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, semua bergembira disebabkan adanya pengesahan daripada Allah akan sempurnanya agama. Sempurnanya agama adalah isyarat bahwasanya segala keperluan yang diperlukan oleh manusia ada dalam agama, baik itu terkait dengan kehidupan dalam mencari rezeki, dalam kehidupan rumah tangga, dalam kehidupan berkeluarga, dalam mendidik anak-anak, dan segala keperluan di dalam hidup ini, termasuk yang terkait dengan hal-hal dan kemajuan teknologi, kebudayaan dan seumpamanya. Lengkapnya agama ini berdasarkan dengan ilmu Allah ketika mengatakan agama ini lengkap, bermakna sejauh mana seseorang akan membayangkan arti lengkap dan sempurnanya agama tersebut, ianya adalah sempit berbandingkan makna dan maksud lengkap yang Allah maksudkan di dalam Al-Quranul Karim. Oleh sebab yang demikian, seorang Yahudi mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Wahai ketua kaum mukminin, ada ayat di dalam Al-Quran, dalam kitab kamu, yang kalau ayat itu turun kepada kami bangsa Yahudi, maka kami jadikan hari itu hari raya." Subhanallah, padahal Quran itu diturunkan untuk semua, termasuk orang Yahudi, termasuk untuk orang Nasrani. Akan tetapi keengganan mereka untuk beriman kepada agama yang membawa kemaslahatan kepada mereka, dia mengatakan dalam kitab kamu, yang di dalam Al-Quranul Karim. Hakada, katanya kalau turun kepada kami, kami jadikan hari turunnya itu hari raya. Kata Sayyidina Umar, ayat apa yang kamu maksudkan? Barulah dibacakan ayat tadi. Kata Sayyidina Umar mengatakan, wallahi, demi Allah saya tahu bila ayat itu turun, di saat dalam keadaan apakah saat ayat itu turun di hari Arafah, bertepatan pada hari Jum'ah, ketika baginda Rasulullah berada di atas kendaraannya, di atas ontanya. Turunlah ayat tersebut kepada baginda Rasulullah, dan kesemuanya itu adalah hari raya, yakni merujuk kepada hari Arafah dan berlaku pada hari Jum'ah. Maka terhimpun segala kebaikan demi kebaikan saat turunnya ayat tersebut. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat ini ketika diberitahukan sebagai pelengkap, sebagai kelengkapan agama, ianya adalah menjadi satu amanah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan kepada generasi setelah baginda Rasulullah. Di saat kaum muslimin semuanya gembira akan ayat tersebut, Sayyidina Umar menangis, Sayyidina Abu Bakar menangis dan mengatakan, tidaklah perkara itu sempurna kecuali yang setelahnya akan berkurang.
bermakna sesuatu yang sudah disempurnakan sudah sempurna, yang lain tak boleh lagi akan menyempurnakan, bermakna akan berlaku pelanggaran kepada agama yang sudah disempurnakan, karena yang disempurnakan sudah tidak boleh lagi ditambahkan kesempurnaannya. Demikian sedih yang ada kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, yang memahami makna rahasia Al-Quranul Karim. Kata baginda Rasulullah, di antara umat aku ini ada golongan muhdatsun, orang-orang yang diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, yang memahami secara mendalam akan rahasia yang tersirat dan tersurat di dalam ayat Al-Quranul Karim. Oleh sebab demikian, memahami tentang rahasia Al-Quran adalah nur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Berada di padang Arafah dengan menadahkan dadanya sambil mengangkat kedua tangannya, memohon kepada Allah agar supaya diberikan pemberian bukan hanya khusus untuk Rasulullah sahaja, pemberian bukan untuk sahabat sahaja yang ada pada waktu di padang Arafah, akan tetapi beliau meminta pemberian itu diberikan kepada umatnya sepanjang zaman yang berada di padang Arafah. Permintaan yang begitu agung, namun bila mana meminta kepada yang maha agung, tak ada yang besar bagi yang maha agung, semuanya kecil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasa'ala kullu minhum mas'alatah fa'a'taituhu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yangusul mikhyatu idha udkhila al-bahr. Kalau semua makhluk, baik itu daripada manusia, daripada jin, daripada semua makhluk yang terdahulu dan yang akan datang, berhimpun di satu padang, masing-masing meminta kepada aku, kata Allah, sebanyak mana permintaan mereka, aku berikan setiap permintaan mereka itu tidak kurang daripada kekayaan aku, kata Allah, melainkan seperti mana kurangnya air lautan bila mana sepucuk jarum dimasukkan lalu diambil angkat balik, adakah akan berkurang air lautan? Wallahi tidak berkurang. Kalau ini pada air lautan, mana boleh dibandingkan dengan kekayaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena yang diminta itu agung, di tempat yang agung, dan meminta kepada yang maha agung, diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada baginda Rasulullah, sehingga tidak ada sesiapa yang berada di padang Arafah lalu meyakini tidak diampunkan sesiapa saja sampai akhir zaman, maka ianya termasuk dosa besar. Ianya adalah satu pemberian bukan khusus di zaman baginda Rasulullah, tapi ianya berterusan hingga zaman kita sekarang sampai kepada zaman yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh kerana besarnya pemberian yang diberikan oleh Allah di hari Arafah kepada mereka yang berada di padang Arafah, kita duduk ingin menyerupai, yakni natataffal, kita ini nak menunjukkan, menyerupai ataupun nak merayu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, nak memanjakan diri kalau boleh dengan bahasa itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya memandang kepada kita dengan kelemahan yang kita ada, dengan dosa yang kita ada, dengan kesilapan yang kita lakukan, dengan kekhilafan yang kita lakukan, dengan kelalaian yang menyelubungi seluruh kehidupan kita, anggota badan kita, dengan dosa mata, dosa telinga, dosa perasaan buruk sangka kepada orang, dosa tangan, dosa kaki, dosa anggota badan ini belum terkait dengan dosa harta, belum terkait dengan dosa kepada orang. Berapa banyak kita nak kira dosa yang kita tak pernah pun menghitungnya. Namun pada saat seperti ini kita nak tumpahkan kita punya dosa di hadapan yang maha agung Subhanahu wa ta'ala, agar supaya diberikan oleh Allah kepada kita apa yang Allah berikan kepada orang-orang yang berada di padang Arafah. Al-madad ala gadil mashhad, katanya kalau seseorang itu membuka selebar-lebarnya, harapan pemberian akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kadar kita punya penilaian kepada Allah. Bila mana seorang daripada kita akan berkeyakinan kalau apa yang Allah berikan kepada mereka yang ada di padang Arafah diberikan kepada kita yang menyerupai kepada mereka, wa madzalika 'ala Allah bi'aziz, bukan perkara pelik hal demikian bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian,
Hasan Al-Basri datang juga pada hari Arafah walaupun berada di negerinya pada waktu asar, keluar untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian imam-imam yang lain juga termasuk Imam Ahmad bin Hanbal yang mengatakan boleh melakukan hal yang sedemikian semata-mata untuk menedahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pesanan-pesanan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di padang Arafah memiliki signifikan dalam kehidupan kita keseharian. Pertama yang disampaikan oleh Nabi di dalam khutbahnya, katanya, la'alli la algaakum ba'da ami hadha. Mungkin saja kamu tak akan berjumpa dengan saya setelah tahun ini, kata baginda Rasulullah. Ini dinamakan khutbatul wada' atau penyampaian selamat tinggal. Ianya adalah menggambarkan perjalanan yang dilakukan oleh Nabi kepada haji pada waktu itu adalah perjalanan terakhir orang yang berada di manasik haji. Di padang Arafah menggambarkan perjalanan itu menuju kepada padang mahsyar untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, ketika masing-masing akan disuruh untuk menghadap kepada Allah. Liyaqum fulan ibnu fulan lil ardi ala Allah. Masing-masing akan dipanggil dengan namanya untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk disoal siasat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana ada lisan boleh menjawab pada ketika itu. Soalan-soalan yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala bukan meminta kepada kita pembelaan karena semuanya sudah clear bagi Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing amal perbuatan manusia sudah dicatat, kitab sudah tertulis segala perbuatan yang daripada perbuatan manusia. Soalan itu akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, imma soalan itu berupa itab atau soalan itu berupa mulatafah daripada Allah kepada orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Man nuqishal hisab udzib. Siapa orang yang berbanyak soal nanti oleh Allah, soalan itu adalah merupakan satu azab dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, di antara permintaan yang diminta oleh para aulia, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala masuk syurga tanpa hisab, tanpa ada soalan daripada Allah Subhanahu wa taala, karena soalan itu adalah merupakan satu perkara yang berat. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menceritakan tentang bagaimana dahsyatnya soalan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bagi mereka para aulia akan disoal soalan juga, tapi dalam bentuk mulatafah, rahmah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga ditutup tirai kepada hamba tersebut, disoal secara individu dan tak ada sesiapa yang menyaksikan. Dibuka tirai itu dalam keadaan hamba tadi sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita orang masuk surga tanpa hisab. Kalaupun dihisab oleh Allah, biarlah hisab mulatafah, bukan hisab berupa azab yang ianya adalah berat bagi seseorang untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang perjalanan hajinya. Kemudian dalam athar dinyatakan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu di dunia ini sebelum kamu nanti dihisab di akhirat. Orang yang banyak muhasabah di dunia akan kurang hisabnya di akhirat. Yang tidak menghisab dirinya di dunia akan beratlah hisab nanti di akhirat. Maka perjalanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada umat manusia akan perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katakan, wahai Rasulullah Muhammad, kematian yang kamu lari daripadanya, yang kamu menjauhkan diri daripadanya, huwa mulaqikum. Dia akan berada di hadapan kamu dan akan datang kepada kamu dan akan diceritakan kepada kamu apa yang kamu lakukan di dunia akan diceritakan nanti di akhirat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wahai sekalian orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan ingat akan hari kamu akan dihadapkan nanti kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin kuat iman seseorang kepada perjumpaannya dengan Allah, semakin istiqamah dalam hidupnya di dunia, semakin terpandu perjalanannya di dunia, semakin lurus perjalanannya di dunia, karena dirinya yakin ada yang akan menghisab, ada yang akan mempertanggungjawabkan. Dia akan berhati-hati dengan hartanya yang
diberikan rezeki oleh Allah, dengan jawatannya yang diletakkan di situ oleh Allah, dengan keluarganya yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kesemua itu adalah bahagian daripada nikmat yang ada pertanggungjawaban. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Semua kamu akan disoal nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bertanya kepada para sahabat, 100.000 sahabat hadir pada waktu itu. Kamu tahu hari ini hari apa? Sahabat merasa hairan dengan soalan ini. Semua tahu hari ini hari Jum'ah, dan ketika itu adalah Yaumun Nahr, hari Arafah. Nabi masih bertanya, hari ini hari apa? Bulan ini bulan apa? Tempat ini tempat apa? Soalan ini bukan menginginkan jawaban karena terlalu jelas, tapi ini adalah talfid untuk menarik perhatian orang. Nabi menyoal soalan yang agak menghairankan. Kata baginda Rasulullah, ketahuilah bahwasanya hari ini adalah hari yang diharamkan, tempat ini tempat yang diharamkan. Ketahuilah bahwasanya harta kamu, kehormatan kamu, dan juga diri kamu haram untuk dilanggar atau dinodai atau ditumpahkan sesama kamu. Ala la tarji'u ba'di kuffara. Jangan kamu kembali setelah aku menjadi kufur. Yang dimaksudkan di sini mempunyai perangai, saling membunuh, saling berperang satu dengan yang lainnya. Bagaimana dengan zaman kita sekarang, dengan keadaan yang kaum muslimin dalam keadaan yang telah diingatkan oleh Nabi untuk tidak berlaku, namun berlaku juga di tengah-tengah kaum muslimin yang tidak ada tempat untuk kita mengadu dan merayu kecuali kepada Allah, agar supaya semua itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir daripada penyampaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau mengatakan bahwasanya tidaklah Allah menzahirkan rahmatnya dan membebaskan hamba-hambanya daripada api neraka seperti mana Allah menzahirkan pemberian tersebut di hari Arafah, dan Allah akan membangga-banggakan semua di hadapan para malaikat. Harapan dan rayuan kita moga-moga pembebasan api neraka yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya di padang Arafah, kita termasuk daripada mereka yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dibebaskan daripada api neraka, untuk dimasukkan syurga tanpa hisab, tanpa itab, tanpa taubikh, tanpa iqab, insya-Allah. Dan kita merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menanamkan nilai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kita semua untuk menjalankan wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam untuk menjaga sesama kita, pada dirinya, pada keluarganya, pada hartanya, pada hubungan silaturahimnya. Moga-moga kita digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang membawa manfaat kepada orang lain, insya-Allah. Dan kita merayu kepada Allah Subhanahu wa taala di hari yang penuh dengan barakah, di hari Arafah, di hari Allah Subhanahu wa taala menzahirkan rahmatnya dan pemberiannya, agar supaya tidak dikurangkan oleh Allah pemberian yang Allah beri kepada mereka yang berada di padang Arafah, tidak sedikit pun kurang diberikan oleh Allah kepada kita yang berada di sini, insya-Allah. Bimahdhil fadl wal minnah, dengan kemurahan dan sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala, bukan karena layaknya kita untuk dapat, bukan karena kita ini datang ke tempat ini, tetapi karena mahdhul fadl, hanya mengharapkan pemberian daripada Allah dan kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala, karena amal kita tak layak untuk dapat apapun daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sifat pemurahnya Allah boleh melayakkan orang yang tak layak. Maka kita merayu di tempat ini dengan sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala, agar supaya dalam sahifah kita tidak ada dosa melainkan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada salah dan silap melainkan dimansuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada sifat lalai dan berpaling kecuali dihapuskan dan dikembalikan oleh Allah sifat istiqamah untuk cenderung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah angkat wabak dan bala ini daripada negara kita Malaysia khususnya, dan juga daripada negara umat Islam secara amnya, dan daripada semua negara yang berada di situ umat manusia. Moga-moga Allah angkat wabak dan bala ini, insya-Allah ya rabbal alamin. Dengan keberkatan Arafah, dengan keberkatan mereka yang berada di padang Arafah, dengan keberkatan inayah yang Allah berikan kepada mereka yang berada di padang Arafah, moga-moga doa ini
ini terangkat dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita menjalankan amanah yang telah diwasiatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Setiap daripada kita pastinya ada hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, terimalah hajat yang kami pohonkan kepada Engkau, yang kami minta kepada Engkau. Sesungguhnya Engkaulah yang menyuruh kami untuk berdoa, maka kami pun berdoa. Dan Engkau menjanjikan mengkabulkan doa, maka dengan janjimu ya Allah, kabulkanlah doa kami. Segala permintaan yang kami minta, yang Engkau maha mengetahui daripada permintaan yang kami sebut dan kami ingat, serta permintaan yang kami tak sebut, yang ianya membawa kebaikan kepada kami, ya Allah, janganlah Engkau harapkan daripada pemberian yang luas ya Arhamar Rahimin. Dalam majlis ini kami menyeru kepada Engkau dengan kalimat ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Limpahkanlah kepada kami rahmat-Mu yang terbesar. Engkau berikan kepada orang-orang yang saleh daripada hamba-hamba-Mu. Golongkanlah kami daripada golongan mereka ya Arhamar Rahimin. Doa kami hendaklah Engkau kabulkan. Hidayah hendaklah Engkau curahkan kepada kami. Inayah hendaklah Engkau berikan kepada kami. Kabul hendaklah Engkau janjikan Kau berikan kepada kami. Segala permintaan yang kami minta ya Allah, hendaklah Engkau perkenan kepada kami semua ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, rahmati kami, bimbinglah kami, anugerahkan kepada kami istiqamah, dan lisan kami sentiasa basah dengan berzikir. Ya Allah, jadikanlah hari yang terbaik bagi kami adalah saat kami berjumpa dengan Engkau dalam keadaan Engkau ridha kepada kami, dalam keadaan husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil ma'at thabat wa tamkin ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.